Marković pobjegao, neće. Ne daju Rajštaj. Ne mogu ja pjeva bez rakije. Vamo ukrali rakiju, a nama ne daju. Gdje su? Ovi vamo preko brda. Kažem ovo komponovani četiri. Relax, malo, od 8 do 4 do 15. Tako. Sve izjavamo, sve mjesto rekao. A di ođi? Juto je mislim. Aha. Ne znam, od 3 do 4. Ja. To zvekalo, rekao bi da... To je čudo. Ali ođi preksinoć, kiša, pičku. Ne vidi zemlje, ništa, kada nije pa. Jes. A nećemo. Nemoj raditi, ajde mnogo ljeta. Ajde. Nemoj vikat kašik. Nemojte popet. Vamo, nemoj ovoga. I ona druga piša. Njega Bož. Evo, nove tablice. I Novak, stari Novak, čuva Romaniju, stari Novak, čuva Romaniju. Bajo pivu i kršnu goveju, bajo pivu i kršnu goveju, Devan šanac, na čegru krvavu, Deva šanac, na čegru krvavu. Mirko nosi, Smailag je glavu, Mirko nosi, Smailag je glavu. Vidi te buda lijepo. Ne, ubije njemu dvije, vas je bilo. Nemojte me dao, čači će vidjeti. Ne isplati se goriva troši radika. Ja ga piš. To, devetinke su ga vidjeli upravlju, Bog vam dao zdravlje i hvala vam najviše. Vidjeli tako. Kačković, kad ljudi pričaju tu. Daj žuju dolje, žuju daj, nije žuju nikad. Nije Boško, Boško nije imao pila, daj tamo. Oj,